halaman 75. Diriwayatkan dari Malik bin Dinar bahwa dia telah bertemu dengan Atabatul Al-Ghulam atau dikenal dengan Abatul Ghulam. Nanti saya cerita siapa dia. Waktu Malik bin Dinar bertemu Atabah Al-Ghulam itu di musim dingin. Atabah memakai baju yang sudah lusuh dan beliau sedang berdiri merenung dan basah kuyup karena keringat, padahal musim dingin di badan dia berkeringat. Sehingga Malik bin Dinar bertanya kepadanya, apa yang menyebabkan kamu berdiri di tempat ini? Maka Atabah menjawab, wahai guruku, ini adalah tempat saya pernah durhaka pada Allah. Atabah sedang termenung memikirkan dosa yang pernah ia lakukan di tempat itu, sehingga keringatnya bercucuran karena malu pada Allah Ta'ala, padahal saat itu musim dingin. Allahu Akbar. Saat musim dingin, lewat satu tempat, teringat akan dosa-dosanya. Musim dingin sampai keluar peluh. Bayangkan, kenapa? Karena takut. Minta maaf. Saya minta maaf lah. Kita kadang-kadang selamba je lewat tempat itu, pada kita situ banyak dosa dulu. Ya kan? Macam tak ada pernah buat dosa. Siapa Abatul Ghulam ni? Atabah Al-Ghulam. Saya lebih senang menyebutnya Abatul Ghulam. Dia ini seorang yang paling jahat di Mekah. Betul dia. Dia ini paling jahat di Mekah. Kenapa dia boleh hisap? Nah, satu hari dia lewat satu masjid. Di masjid itu ada pengajian, ada kelas agama. Ada yang soal, ada murid yang soal guru. Apa kata murid itu? Tuan, apakah Allah akan ampunkan dosa saya? Sebab dosa saya banyak, Tuan. Ulama ni jawab, dosa kau dengan dosa Abatul Ghulam. Ini orang ni. Dosa kau dengan Atabah Al-Ghulam ni atau Abatul Ghulam ni, mana yang banyak? Kata ulama tu, di Mekah ni tak ada dosa yang lebih banyak daripada Abatul Ghulam. Kalau Abatul Ghulam itu pun bertaubat dan minta ampun pada Allah, Allah ampunkan. Bayangkan, apalagi dosa kau sikit. Abatul Ghulam pas lewat di situ pula. Wah, dia pun terkejut. Popular juga aku ni. Sampai dalam masjid orang sebut nama aku. Padahal dosa aku banyak. Banyak dosa aku. Tapi Allah masih mau ampunkan aku. Allah, betul-betul aku ni tak sadar diri. Lalu dia masuk masjid. Itulah pertama sekali dia ambil wudu. Dia ambil wudu, lalu dia solat. Nah, ada 3 doanya. Doanya saya cuba mengingat, tapi kemudian ada sikit lupa lah. Tapi saya suka terjemahan bahasa Melayu, boleh diamalkan. Doanya di antaranya, Ilahi, bajunya, akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kulla sami'tu min al-ilmi wal Qur'an. Maksudnya ini, wahai Allah yang aku sembah, berilah kemuliaan kepadaku dengan mudah menghafal Al-Quran dan ilmu-ilmu agama. Betul, Allah ijabah doa dia, subhanallah. Tak sampai setahun hafal Quran. Kita dah 65 tahun belum hafal lagi. Macam mana? Tak sampai setahun dia hafal Quran. Memang innamal a'malu binniyat. Satu pekerjaan tergantung dari niatnya. Saya seminggu yang lalu, tapi tak sempat berjumpa dengan anak itu, cuma diberitahu, Ustaz nak berjumpa tak?
Kerana saya sedang sibuk sebenarnya nanti. Dia cakap apa? Ada satu budak luar biasa, ustaz perempuan, umur 10 tahun. Umur 10 tahun, 10 bulan hafiz Quran 30 juz. Macam mana tu? Umur 10 tahun, 10 bulan dia hafal Quran 30 juz. Saya bukan tak mau jumpa, malu nak jumpa masalah dia. Malu nak jumpa. Kalau sempat dia tanya saya, ustaz berapa juz hafal? Tak kacau saya nanti. Kita hafal juz melon, juz mangga, juz apa lagi? Juz avocado, tak hafal lah. Itu. Jadi apa tu bulan ini? Itu doanya. Ya. Akrimni bil fahmi wal hifzi hatta hafaza kula sami'tu ilmi al-Quran. Ya Allah, beri aku kemudahan faham, mudah ingat, ya, mudah hafal dari apa yang aku baca tentang Quran dan ilmunya. Memang betul. Asal dia dengar orang baca Quran, ingat. Orang belajar, dia ingat. Ingat, dia tak lupa. Yang kedua, Ya Rabb, Ilahi Ya Rabb, ya wahai Tuhan yang aku sembah, akrimni bihusni saut wa nagmati hatta annahu man sami'a bi qiraati yazdad rikatan fi qalbi in kana tasir qalbi. Saya coba terjemahkan. Ya Allah, berilah kemerduan kepada suaraku, sehingga siapa yang mendengar suaraku lemah lembutlah hatinya, walaupun hatinya sekeras batu. Doa yang ketiga, Ilahi Ya Rabbi, akrimni berizki halal min haitsu la yahtasib. Ya Allah, beri aku rezeki yang halal yang aku tak tahu datangnya dari mana. Jadi amalkan doa itu bagus. Bahasa Melayu aja. Kita lepas solat atau tahajud, bagus tahajud. Tahajud, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah berzikir semua, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dah baca semua zikir yang kita hafal, yang biasa kita baca hari-hari, zikir itu dah. Lalu minta. Tentu berdoa tidak lupa dengan baca tahmid dulu. Dan syarat dikabulkan doa, paling tidak Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Itu untuk syarat sampainya doa pada Allah. Jadi walaupun doa kita panjang macam mana pun, baik macam mana pun kalimatnya, kalau tidak didahului dengan Alhamdulillah dan salawat Nabi, Alhamdulillah itu paling tidak, Alhamdulillahirabbil alamin itu paling tidak. Surah Nabi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad cukup. Minta, ya Allah, berilah kemudahan kepada aku. Cuma saya ingatkan, meminta dengan Allah itu kalau boleh kita itu macam mana ya? Saya tak cakap merayulah, mendayulah. Macam minta macam mana? Janganlah. Macam minta macam nak paksa lah. Ya Allah, kasih aku ide. Itu kau minta kau maksa tu. Ada yang minta gitu. Ya Allah, beri aku kemudahan faham, beri aku ini. Kau ni minta garang lah. Tak. Minta dengan Allah tu mendayu-dayu lah. Ya Allah, berilah aku kemudahan faham, mudah ingat dari apa yang aku baca tentang ilmu dan Al-Quran. Dah cukup. Ya Allah, berilah kemerduan kepada suaraku, sehingga siapa yang mendengar suaraku lemah lembut hatinya, walaupun hatinya sekeras batu. Ini gunakan untuk anak bagus. Untuk anak, ya, untuk anak bagus digunakan ini. Allahumma sakhirli qulubuhum. Kalau anak dirubah sikit, ya Allah lembutkan hatinya setelah mendengar suaraku. Itu betul-betul betul. Apa yang terjadi? Dia hafal Quran,
dia paham ilmu agama, dan akhirnya dia betul-betul bertaubat kepada Allah, belajar agama sungguh-sungguh, dan dia salah seorang yang mengajar di Mekah, dan terakhir dia adalah mufti tanah Arab. Coba bayangkan, bekas samsik itu, bekas penjahat. Jadi kita tak bolehlah cakap orang, dia ni jangan. Kita tak tahu endingnya orang, ya kan? Saya kalau ditanya, mana mau? Bekas samsik atau bekas ustaz? Mana mau? Betul kan? Mana mau? Suami dia bekas samsik tu, tak pernah bekas samsik, sekarang mungkin jadi imam. Suami dia tu bekas ustaz. Macam mana kalau bekas ustaz? Kalau bekas ustaz di mana? Jadi apa sekarang? Ustaz. Ya kan? Tak apa. Saya pesan betul-betul, jangan anggap remeh seseorang. Kadang kita tengok orang itu kan mesti lekik. Jangan. Kenapa? Sebab kita tak tahu apa amalan dia spesial. Mungkin menurut kita zahirnya dia ni apa, low class lah, bukan level lah itu. Tapi kita lupa kalau dia mungkin hafal Quran, atau kita lupa dia mungkin ahli tahajud malam hari, ahli zikir. Mana kita tahu? Kita tak boleh hina orang. Jadi Abatul Ghulam ini dia nampak berhenti suatu tempat, dia sampai keringat bercucuran, padahal musim dingin. Kenapa? Saking takutnya. Jemaah yang berbahagia, kalau kita buka Quran ya, surat apa lupa saya, mengatakan yauma yahsyurullahu jami'a wa yunabbi'uhum bima 'amilu. Nanti di hari kiamat Allah akan tunjukkan semua perbuatanmu. Satu persatu Allah tunjukkan. Kata Allah, engkau lupa, tapi aku tak pernah lupa. Semua perbuatan kita nanti di akhirat akan kita tengok. Bayangkan, tak pemalunya kita nanti. Al-Mujadalah ayat 6, sorry maaf, iaitu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita lupa baca selawat, nanti ingat Al-Mujadalah ayat 6. Buka di rumah, Allah akan tunjukkan semua amalan perbuatan kita. Bayangkan kalau yang tengok anak cucu kita malu. Oleh kerana itu kita minta pada Allah, ya Allah, hapuskanlah segala dosa-dosa aku sehingga tidak dipertontonkan di akhirat. Itu salah satu permintaan kita. Ma'ful As-Sami berkata, siapapun yang berada di tempat tidurnya, dia harus memikirkan apa yang telah dilakukannya pada hari ini. Okey, saya jelaskan saja begini. Kalau usahakanlah, terutama kita yang dah berumur, waktu kita tidur, sebelum tidur kita ingat-ingat berapa banyak amal kebaikan yang kita buat hari ini, dan apakah amal kebaikan yang kita buat itu ikhlas atau tidak. Ingat, sebab sebaik apapun amal yang kita kerjakan, kalau tidak ikhlas Allah tak terima. Karena itu firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din. Aku tak suruh, kata Allah, aku tak suruh kau buat ibadah kecuali ikhlas. Jangankan Allah, suami sendiri pun kalau kita letak nasi lauk berdentang-dentang macam mana? Pam, kata piring bunyi, pam, kata bang nak cekik, tak nak cekik sudah. Tahu tak? Suami pun cakap, kalau kau tak ikhlas tak payahlah. Pun nak ikhlas.
berapa banyak amal kita buat hari ini, satu berapa banyak dosa. Berapa banyak dosa kita buat hari ini. Kita buat dosa mengumpat. Dosa mengumpat ni berat tau. Kita selalu cakap berat. Bayangkan kata Nabi, siapa mengumpat saudaranya, Allah gugurkan amal ibadahnya 1 kirat. Sahabat bertanya, 1 kirat berapa besar ya Rasulullah? Sebesar Gunung Uhud. Bayangkan Gunung Uhud besar. Kita bukan senang nak dapatkan amalan sebesar Gunung Uhud. Kita mudah aja kasih orang, yang kita kasih musuh pula tu. Makanya ada di antara sahabat Nabi mengatakan, kalau aku nak mengumpat orang, lebih baik aku umpat mak aku, dapat dia pahala aku. Itu pula ada sahabat mengatakan demikian. Jadi kalau saya tidur kita fikir, apa yang aku dah buat hari ini. Kalau rasa-rasanya banyak amal hari ini, alhamdulillah ya Allah, semoga aku istiqamah dalam beramal. Tapi rasa-rasanya masih banyak dosa, rasanya istighfar ya Allah, beri aku petunjuk. Saya cerita sedikit. Pada satu hari Rasulullah SAW, ini untuk kita amalkan kalau kita nak masuk surga. Saya yakin semua kita nak masuk surga ni. Ya. Nah, ada yang tak nak masuk, angkat tangan ke? Ada. Mana tahu ada kan? Mana tahu saya ustaz macam tanda ustaz nak tengok muka dia macam mana. Pada satu hari dalam satu majlis, Rasulullah berikan nasihat pada sahabat. Tiba-tiba ada satu laki-laki datang. Apa kata Nabi? Ini ya, yang datang ni ahli surga tau. Sahabat terkejut. Siapa? Tengok dia datang. Sahabat tengok apa kelebihan dia, apa amalan dia, sampai Nabi cakap dia ahli surga. Habis kita bukan ahli surga. Itulah lebih kurang. Besoknya begitu lagi. Nabi cakap, telah datang ahli surga. Dia lagi yang datang. Dia. Nabi cakap dia ahli surga. Sampai 3 kali Nabi sebut bahawa dia ahli surga. Ada satu sahabat, dia nak tahu apa amalan dia. Aku nak cuba dengan dia lah sekejap. Dia cakap, wahai sahabatku, boleh tak aku numpang tidur rumah kau barang 3 malam? Kerana ini yang nak numpang ni pun sahabat Nabi juga. Dia cakap boleh, tak ada masalah. Akhirnya dia numpang 3 malam di rumah kawan tu, yang Nabi cakap ahli surga. Dia nak tahu apa amalan orang. Dia tengok sama aja solat, sama solatnya. Dia bangun tahajud, saya pun bangun tahajud juga katanya. Dia baca Quran, aku pun baca Quran. Dia berzikir, saya berzikir. Rasa-rasanya tak ada perbezaan, tak ada lebih pun, sama. Dia solatnya pun masih 5 waktu. Tahajud malam, saya pun tahajud malam. Tak ada perbezaan. Tak nampaklah kelebihan yang spesial, tak ada. Dah 3 malam dia ikut, tak ada nampak apa amalan yang spesial, tak ada. Makanya dia sampaikan, sahabatku, dah cukup 3 malam aku tidur di sini. Aku sebenarnya nak tahu apa amalan spesial kau. Sebab Nabi cakap kau ni ahli surga, makanya aku nak tahu apa amalan kau, jadi aku boleh ikut. Apa kata sahabat ni? Apa yang kau tengok, itulah dia, tak ada tambah-tambah, tak ada kurang-kurang. Kata sahabat ni, kalau itu samalah aku dengan kau. Tapi kenapa Nabi sebut kau ahli surga, kami tidak? Tak tahu lah aku. Tapi ada ni, pasti ada spesial. Maka dia cerita, saya rasa tak ada spesial, cuma ni, kita amalkan ni, bagus ni. Tak bagus, kita amalkan, saya pun amalkan. Setiap tidur, dia cakap, sebelum aku tidur, aku akan cakap dengan Allah. Aku akan cakap dengan Allah, apa? Ya Allah, ampunkanlah. Seolah balik,
Ya Allah, ampunkanlah semua orang yang berdosa pada aku hari ini. Ampunkan dia, karena aku pun dah mengampunkannya. Ampunkan ya Allah semua orang yang berdosa pada aku hari ini. Ampunkan semua orang yang telah menzalimi aku hari ini. Sungguh aku telah mengampunkan mereka. Oh, kata sahabat, inilah spesial dia. Kita boleh buat atau boleh buat? Saya rasa boleh buat lah. Tapi kita susah. Bila sakit hati, mulailah malam bersurat. Aku jumpa besok. Mampus doa. Bersurat ni bukan. Doa ni bukan. Celaka, aksiden baru tahu. Astagfirullahaladzim. Tak. Mulai malam ini, kalau nak jadi ahli surga, itu, ya Allah, ampunkan semua orang yang berdosa pada aku hari ini. Ampunkan semua orang yang telah menzalimi aku hari ini. Sungguh aku telah mengampunkan mereka. Allahu Akbar. Maka inilah ahli surga. Kan ahli surga tak ada dendam. Tak ada. Tak ada sakit hati. Tak ada kemarahan. Ahli surga. Tak ada iri dengki. Dalam kitab-kitab yang terdahulu disebutkan bahawa Allah berfirman, "Hambaku, aku adalah raja yang tidak pernah sirna," artinya tak pernah hilang. Maka taatlah kepada aku dalam semua urusan yang telah aku perintahkan, dan jauhilah segala hal yang telah aku larang, sehingga aku jadikan kamu hidup, tidak mati. Hambaku, aku adalah zat yang bila mengatakan jadilah pada sesuatu, maka sesuatu itu pun akan jadi. Kun fayakun. Okey. Satu hal yang harus diingat. Ini harus diingat. Begini, kalau anak kita, bawa motor laju sampai 140, kita cakap larang, takkan larang. Kau jangan bawa motor laju-laju, nanti kau aksiden susah. Si anak dia tak ingat nak aksiden, dia ingat happy aja. Tengok, mak bapak akan larang anaknya bawa motor laju-laju. Kenapa dia larang? Kerana sayang. Ingat. Jadi larangan itu bentuk sayang. Anak perempuan kita main tepi pantai, dia tak pandai berenang. Sekarang dia nak main ke tengah pula. Kita cakaplah, kau jangan main ke tengah. Jangan. Nah, kita larang. Kenapa kita larang anak kita jangan main ke tengah laut? Karena sayang. Jadi larangan itu bentuk sayang. Tapi kalau kita dah benci dengan anak, cakap apa? Gasak engkau lah. Kau punya masalah. Itu kadang-kadang. Hati-hati. Jadi ketika Allah melarang kita, ingat, ketika ada larangan dari Allah, itu menunjukkan Allah sayang dengan kita. Itu ingat betul-betul. Karena Allah sayang. Ketika Allah larang tutup aurat, itu karena dia sayang. Karena dia sayang. Kata Allah, jangan cukur alis mata. Ada sekarang kaum muslimah cukur alis mata. Ya Allah, ganti. Cina ni kecil betul lah saya tengok. Dah macam Nyai Lorong. Ya Allah, hitam. Taruhnya tak apa benda hitam macam arang. Tumpah lah. Sekali jalan tengah panas meleleh kawan. Dah tak betul lagi. Itu kenapa cukur-cukur? Merapikan boleh. Ingat, merapikan no problem. Mencukur habis diganti tak boleh.
Itu namanya tak mensyukuri pemberian Allah. Jangan dirubah kita Allah, jangan. Ya, jangan. Ada tu saya tengok bangsa halus cukup habis-habis. Cukup habis tapi tu ganti pula dengan buatan mana tak tahu, made in mana yang dia buat lagi. Jangan. Itu Allah larang kenapa? Tanda sayang. Sama. Ketika suami melarang, itu tanda sayang. Dan kita larang suami pun kena sayang. Kalau kita dah marah suami je, rasa abang lah, itu kena dah geram lah tu. Sama. Jangan sampai Allah bukan gasa engkau lah. Kan ada tu, dibiarkan Allah terus tu. Kau nak judi, Allah tak tahu. Bantailah kau. Kau nak mabuk, mabuklah kau. Allah dah tak larang. Gasa. Itu. Tapi tunggu saatnya. Orang Jawa cakap take time. Bahasa Jawa cakap take time. Tunggu saatnya. Itu Allah dah geram, Allah dah marah, dibiarkan. Dikasih happy dia, mabuk, dikasih dia berjudi, rezeki banyak terus. Ingat, itu bukan karunia Allah, tapi azab Allah yang tertunda. Diriwayatkan dari Muhammad bin Yazid, ia berkata, kalau boleh, harus boleh lah. Jangan kalau boleh. Malaysia boleh, takkan kita tak boleh. Jangan berbuat jahat kepada orang yang kamu cintai. Ni bahasa paling bagus. Jangan berbuat jahat pada orang yang kamu cintai. Lalu ada yang bertanya, apakah ada orang buat jahat pada orang yang dicintainya? Ada. Siapa yang kita cintai? Diri sendiri kan? Semua orang mencintai diri sendiri. Nah, ketika dia melakukan kesalahan, ketika dia melakukan maksiat, ketika dia melakukan dosa, berarti dia sedang berbuat jahat pada diri sendiri. Allahu Akbar. Itu Nabi Adam dalam doanya apa? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Itu ingat. Ya. Ingat. Ketika kita mengumpat orang, ingat. Jangan anggap kita telah menzalimi dia. Jangan. Tapi sebenarnya kita sedang menzalimi diri kita. Itu ingat betul-betul. Okey, contoh. Kita punya duit 10,000. Dah wajib zakat belum? 10,000 sudah kan? 10,000. 10,000 berapa? $250. Okey. Situ wajib zakat datang. Dia tak keluarkan. Nah, kalau dia tidak keluarkan zakat padahal wajib, berarti dia sedang melakukan kejahatan untuk dirinya sendiri. Itu hati-hati. Artinya dia sedang menganiaya dirinya sendiri. Itu pegang baik-baik nasihat ulama ini. Jangan kau berbuat jahat pada orang yang kau cintai. Lalu kita bertanya, siapakah orang yang kita cintai? Diri sendiri. Jadi ketika kita berbuat jahat, ketika kita berbuat maksiat, sebenarnya kita sedang berbuat jahat pada diri sendiri. Allahu Akbar. Itu yang kadang-kadang kita lupa. Sebaliknya, ketika kita berbuat baik, ketika kita melakukan amal soleh, sebenarnya kita sedang berbuat baik pada diri sendiri. Man amila salihan falinafsi, wa man asa'a fa'alaiha. Siapa berbuat baik, Allah balas kebaikannya. Siapa berbuat jahat, Allah balas kejahatannya. Pegang baik-baik. Sebelum buat maksiat, kalau aku buat perkara ni, berarti aku telah menzalimi diri aku. Berarti aku jahat dengan diri aku. Tapi kalau aku buat baik, berarti aku sayang dengan diri aku. Betul.
Banyak orang sekarang jahat dengan diri sendiri, tapi baik dengan orang. Itu pula tuh sekarang. Dengan orang baik, dengan diri sendiri pula jahat. Ada. Itu. Ya. Ada seseorang yang bijaksana dimintai nasihat oleh seseorang, ia berkata, saya mohon untuk diberi pesan-pesan yang bermanfaat. Orang yang bijaksana itu berkata, janganlah mengabaikan Tuhanmu, jangan mengabaikan sesama makhluk, dan jangan mengabaikan dirimu sendiri. Di nasihat yang pertama, jangan abaikan Tuhanmu, yaitu Allah. Jangan abaikan sesama makhluk, dan jangan abaikan dirimu sendiri. Apa yang dimaksud dengan mengabaikan Allah? Jika kita sibuk menyibukkan diri untuk melayani sesama makhluk dengan merupakan Tuhan. Ada tak macam ini? Ada. Saya minta maaf lah. Saya pernah jumpa dan saya tegur. Bukan sini ya. Satu makcik. Saya perhatikan, saya perhatikan. Bukan sini, ingat? Bukan sini ya. Saya tak cakap sini, tak apa. Tak cakap sini pula. Tempat lain. Saya perhatikan dia. Dia bagus orangnya. Bagus orangnya. Baik orangnya. Dia masak bubur. Bubur untuk orang Kelantan ni lah. Saya perhatikan dia. Zuhur. Saya sempat solat, dia belum. Tadi saya berangkat, saya nak masuk masjid solat. Dia lagi tak nampak bubur. Saya turun masjid, masih dia. Saya tunggu dia. Dan tak solat. Orang turun macam mana. Sudah. Asar, sampai azan asar. Dia sibuk perintah sana buat bubur Ramadan. Saya solat asar. Turun asar dia belum solat. Saya agak sedikit terkilan. Datang bulan baru lagi dan itu. Datang bulan ke dia ni. Tengok umur dah 70, takkan datang bulan. Datang gila adalah. Saya beranikan diri. Saya akan sayang dengan dia tu. Sayang dengan makcik. Saya panggil dia kakak. Dia dengan saya baik. Saya datang jumpa dia. Kak, saya kan orangnya gitu. Kalau dah dekat, saya tak malu. Saya tak cakap-cakap padanya lah. Kak, apa hal? Ada dia gitu dengan saya. Kakak marah tak kalau saya cakap. Apa pula marah? Kakak masa bubur kan pahalanya banyak lah. Banyak pahalanya kan. Alhamdulillah dia cakap banyak pahala. Tapi kakak tak solat. Sibuk macam mana nak solat? Tinggalkan macam mana? Macam mana tinggal nak solat? Tinggalkan ini. Siapa nak kacau? Ini lah. Ini yang dimaksud. Engkau melalaikan Allah untuk melayani keperluan manusia. Kan itu sebenarnya. Dia bagus. Saya katakan dia bukan tak bagus. Bagus dia. Dia buat bubur motor. Ya kan? Oh, macam mana? Tapi tak solat. Padahal kita tahu awal yuhasbu abdul yawmal qiyamah solat. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Iza saluhat suramalu, iza fasadat suramalu. Kalau solat diterima, yang lain diterima. Kalau solat ditolak, yang lain ditolak. Sama. Mak pengantin. Kalau dah anak nikah macam mana? Sibuk terima tamu. Solat zuhur pun tidak ada. Asal pun tinggal. Nanti jamak ustaz. Ke musafir? Bukan. Takkan musafir pula. Itu kadang-kadang. Melayani makhluk tapi melupakan Allah. Itu masalah. Ada kegiatan sampai tinggalkan solat. Jangan. Jadi bagaimana cara mengabaikan Allah? Engkau melayani makhluk tapi melupakan Allah. Bagaimana engkau cara mengabaikan makhluk? Dengan menyebut-nyebut keburukan mereka. Kalau kita mengabaikan makhluk macam mana? Suka memburuk-burukkan dia,
suka menceritakan hal-hal aib dia. Saya selalu sampaikan begini, kalau jumpa orang, kalau ada orang suka cerita aib orang dengan kita, stop berkawan dengan dia. Stop. Jangan dekat. Kenapa? Kalau aib orang dia boleh cerita dengan kita, maka aib kita pun dia akan cerita dengan orang. Percayalah saya katakan. Satu. Yang kedua, ini sifat manusia. Jangan dibuat. 10 kali buat baik, 10 kali buat baik, mungkin 1 kali silap, salah, 10 ni hilang kebaikan itu. Contoh paling mudah, ini contoh, saya ajarkan Mida, saya cakap, punya duit berapa? 100. Bila bayar Ustaz? Nanti kelas Jumaat saya bayar. 2-3 kali saya pinjam, dia kasih 5-6 kali pinjam, kasih, tak ada masalah. Sampai dah 10 kali saya pinjam duit, tetap dikasih. 1 kali saya pinjam, memang dia tak ada duit. Kan bukan mesti duit terus dia tadi. Ya kan? Kadang ada duit di tangan, kadang tak ada. Dah. Yang duit, alah Ustaz, tak ada lah Ustaz. Nak mulai, tak guna. Dah mulai, tak guna punya member. Mulai. Yang 10 kali dikasih pinjam, itu lupa tu. Yang satu ni dia ingat. Mulai cerita tu, aku geram betul lah dengan ajar Kamida. Pinjam duit tak kasih. Padahal 10 kali dikasih, sekali memang tak dikasih. Yang sekali kena ceritakan. Itu sifat manusia begitu. Itu dihindarkan itu. Jangan mudah lupa. Dia begini, ilmunya senang. Ilmu senang. Apa dia? Ingat betul-betul. Ya. Jangan ingat pemberian orang. Saya ulang balik. Jangan ingat kebaikan kita pada orang. Jangan diingat. Tapi ingatlah kebaikan orang pada kita. Itu yang penting. Satu. Jangan ingat salah orang pada kita, tapi ingatlah salah kita pada orang. Itu paling baik. Aman hidup ini. Happy go lucky. Tahu happy go lucky? Happy, gembira, go pergi lucky. Itu. Jadi happy go lucky itu, lucky dia pergi, dia happy. Itulah dia. Itu ilmu. Jadi kita jangan ingat kebaikan kita dengan orang, tapi ingat kebaikan orang pada kita. 10 kali dia buat baik, 1 kali salah. Kenapa harus hilang 10 kebaikan? Dan itu kenyataan. Bertetangga terutama, ya Allah, bukan main dekat betul. Bertetangga dekat, kancing habis lah. Kawan akrab, pagi dah sampai rumah, pep. Sekali salah, dah putus silaturahim. Itu bayangkan, sekali salah, selama ni baik gimana? Itu jangan buang orang lain, tak baik. Ingat yang namanya malaikat, saya ulang balik, yang namanya malaikat itu tak pernah salah. Itu malaikat tak pernah salah. Yang namanya setan tak pernah baik. Itu dia. Saya ulang balik, yang namanya malaikat tak pernah salah. Yang namanya setan tak pernah baik. Kita ni manusia, kadang-kadang ikut perangai malaikat, kadang-kadang ikut perangai setan. Itu dia. Senang. Maka soal isteri jangan cakap. Kadang isteri cakap ni, abang ni kan tak ada baiknya. Berarti setan ke macam tu. Ya kan? Kan yang tak ada baik kan setan. Ingat.
Jadi orang yang suka memburuk-burukan, membuka aib saudaranya, itu orang itu telah mengabaikan hak makhluk. Ingat, barang siapa membuka aib saudaranya, kata Nabi, Allah akan buka aibnya nanti. Sebaliknya, siapa yang membuka aib seseorang, Allah akan, siapa yang tutup aib seseorang, Allah akan tutup aibnya. Ingat, saya kasih tahu. Tahu tak kenapa ada orang masih puji kita? Oh, ustaz tu kalau sarahan bagus. Oh, hajat tu kan dia pemurah orangnya. Orang masih memuji kita. Kenapa? Kenapa orang masih respect dengan kita? Kenapa masih ada orang hormat dengan kita? Satu aja jawapannya, tak banyak. Kenapa masih ada orang memuji saya? Kenapa masih ada orang hormat dengan saya? Satu jawapan, apa? Karena Allah telah menutup aib kita. Itu aja. Percayalah, saya katakan, kalau Allah buka aib kita, siapa nak hormat dengan kita ni? Siapa? Percaya, saya katakan, kalau Allah buka aib kita, siapa yang nak puji kita? Tak ada. Itu makanya segala puji milik Allah. Alhamdulillah. Kenapa? Karena Allah yang tak ada aib. Makanya kita jangan buka aib orang. Kalau kita buka aib orang, Allah akan buka aib kita. Itu banyak kejadian kita. Oh, dia ada satu kejadian apa? Dia suka cerita. Kau tahu tak anak saya kenapa? Dah hamil baru nikah. Suka cerita orang. Itulah mak dia tak ajar anak dia. Dia bercakap bukan main. Macam dia wartawan. Juru heboh. Berarti kau dengar tak anak saya tu? Aku dengar dia hamil dulu baru nikah tu. Itulah. Dia kan anak dia bebas. Dia cerita. Anak orang dia cerita. Tak lama kemudian anak dia hamil. Macam mana? Pun tak nikah juga. Pas anak dia nikah, hamil dah 7 bulan. Macam mana? Cakap dengan dia, awak selalu cerita anak orang, anak awak macam mana? Apa dia cakap? Dah nasib. Orang dah nasib. Gila dia nasib. Dah takdir. Itu bukan takdir. Itu kadang-kadang ada macam itu. Jangan suka buka aib orang. Nanti Allah buka aib kita. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan yang dimaksud mengabaikan dirimu, kerana kita menganggap ringan, menganggap remeh perintah-perintah Allah. Jadi jangan abaikan Allah. Maksudnya kita bekerja, tapi jangan sampai lalai dengan perintah Allah. Itu dia. Jangan abaikan makhluk. Maksudnya jangan buka aib dia. Jangan buka aib dia. Jangan abaikan dirimu sendiri. Artinya jangan remehkan perintah Allah. Jangan remehkan. Diriwayatkan dari Kahmas bin Al-Hasan, dia berkata, aku pernah melakukan satu perbuatan dosa dan aku menangis selama 40 tahun karenanya. Ada yang bertanya kepadanya, perbuatan dosa apakah itu, wahai Allah? Ia menjawab, saudaraku mengunjungi aku, lalu aku membeli ikan laut untuk makan bersama. Sewaktu dia masih makan, aku berdiri ke pekarangan tetanggaku dan aku mengambil tanah. Lantas aku membersihkan tanganku dengan tanah itu. Tengok, kesalahan yang kita anggap remeh, tapi bagi orang alim itu salah betul. Dia tamu datang, dia beli lauk, dikasih makan, bagus kan? Cuma dia pergi tetangga sebelah, ke tanah tetangga sebelah tu ambil tanah, bersihkan tangan. Dianggap itu satu kesalahan. Bayang, dianggap satu kesalahan. Kita pergi kedai Cina, okey, ni berapa 1 kilo anggur? Mak masuk dulu satu. Apa tak tahu je dia. Dia tanya harga, tapi ni talan satu.
Ada macam itu. Ini berapa harga? Pak, satu masuk. Dah makan, kalau di Arab halal ya, halal tu Arab. Kau Singapura, ada cakap. Di Arab pandai lah tu. Haji halal, halal. Pandai pula cakap halal. Beli Mekah. Tengok. Hajar-hajar tu. Ya kan? Kalau pergi apa tu kan? Halal baru makan. Singapura lupa dia halal tu. Halal dia makan tu. Dia ambil satu makan, baru tanya berapa harga. Belum tak izin. Janganlah. Tak boleh. Tu. Jadi saya tuan balik, saya tak cerita orang. Zolim. Dia kaya. Orangnya kaya. Tapi ya Allah, tanah dia jangan sikit-sikit dia. Tanah orang, tanah dia. Bayangkan. Paling payah dengan tanah, urusan tanah. Jangan, pokoknya berat betul. Sekarang apa jadi? Apa jadi sekarang? Banyak tipu tanah. Kalau umur dengan saya lebih tua. Lebih tua saya. Tapi karena banyak tipu tanah orang, maaf cakap, sekarang makan kotoran dia. Kan kotoran. Bayangkan. Itu jangan main-main. Jadi kalau kita belanja, katalah cuba kan, kadang-kadang tak sadar tau. Main masuk aja dulu, jangan. Minta halal dulu, jangan. Ya. Baik, saya kira itu dulu insyaAllah. Mudah-mudahan bermanfaat, kita sambung lagi di minggu depan.